efectos de sonido va a comenzar después de los 15 segundos de coacheo. ¡Vamos allá, Palmas! Jugadores, empezamos este juego cuando todo el público al unísono grite, ¿eh? 3, 2, 1, ¡aliarla! Juan, si te traje a la cocina era porque necesitaba decirte algo importante. Cuéntame mientras corto un tronco. Voy a abrir aquí arriba que tengo algo especial para ti. Espera, abre aquí mejor. Sí. Más chiquitito. Mira, esta caja era de tu abuelo. Era de tu abuelo. Has tocado hueso con ese tema. Espera. Parece que es el abuelo, pero no, es una caja. Suena igual que las puertas. Esta caja suena todo igual. No abras más la caja. No, No la abras más. espera que cierro. ¿Y las grandes? Afortunadamente, Chef Luis, yo también traigo un presente para ti. Porque es tu cumpleaños. Llevamos 5 años en el 5 restaurante Delicias. Y Delicias. tengo en esta puerta muy grande una cosa guardada para ti. Nunca había visto esa puerta, Juan. Pues hay otra más chica dentro, mira. Es un cascabel de el gato que se murió ayer mío. Quiero que lo tengas tú. Me lo guardaré en un lugar que nadie llega. No lo menes mucho que si no suena. Suena con delay. Ay, esta cosa es muy grande. El delay ahí es mayor. Lo guardaré. Ahí nadie lo tocará. Mientras tanto, en el bar. Ay, ¿dónde la hemos escuchado juntos? En el concierto de Shakira. ¿Esto es Shakira? A ver, la voy a poner un poquito más fuerte, ¿vale? Dale, dale. Salpique. Vale, Shakira. Oye, está el filete este durísimo, ¿eh? Como... Señores, aquí tienen ¿Está su... vivo? ¿Esta vaca está ¿Qué viva? está pasando, Juan? Por favor, no, vamos a llamar al chef, esto es intolerable. Pero primero les traigo sus cervezas. Gracias. Ahora llamaré al chef. Brindamos, ¿no? Cling. Shakira. Llama al chef que el filete ha Es hecho un raro poco. que no ha sonado esa jarra. Que coja la jarra. Ahora apóyela. Cada vez suena peor la jarra. Debe ser un problema de la mesa. Esperen que le ajusto la mesa. Apóyela. Vale, Ahora sí. Vale, todo bien. Siga. ¿No te parece un poco rarito el camarero este? Como si queda como... como que da grima, ¿no? Como, ¿te acuerdas cómo le sonaba la cadera a tu abuela? Sí. Que era como... Ay, Pues él tiene como el mismo rollo que tu abuela, ¿no? Pero Espérate, que lo vamos a llamar a ver. ¿Perdone? ¿Verdad? Suena como la abuela. A ver. Como la abuela, como... A ver, ande, para allá. A mí no paga. Pagamos y nos vamos. Yo pago. Perdone, la cuenta, por favor. Sí, oye, delante, cuando que necesitan, voy a decirle y te voy a retirar las cervezas. ¡Uy, qué pesada la cerveza! Voy a colocar la bandeja. Es muy delicada. Voy a llevar la cerveza y vuelvo en 2 segundos, amiga. Vale, con tarjeta, ¿eh? Vale, tengo datáfono. Sí, tarjeta, mira. A ver, pague, por favor, contarle. cling, cling. Uy, ha dado algo, mira, ¿Error otra escucha. vez? Ha dado algo, prueba. A lo mejor me está pidiendo el pin.
Cling, cling. ¿Ves? Trago. Yo tengo aquí moneda. Ah, Suerte. maravilloso. Que tengo aquí moneda. Glug, glug, glug. Esas monedas son de un galeón, me parece. Pero cálmate, ahora cenamos en otro Tengo sitio. una No te idea. pongas No tampoco me así. echen las monedas en la cerveza y ya nos vamos. Son mágicas. Le revestimos de terciopelo, podemos. Estoy dando muy mal rollo este sitio, ¿eh? Bueno, muchas No, gracias por yo- venir al restaurante Delicia. No nos ha No, gustado. no, mira, que además Es yo que no, que- son que- una reseña en Google. que además me estoy cagando, En Google. que me estoy cagando, vamos. Ya habéis pagado, ya habéis pagado.